Пии аймаандағы «Хазыңас» тынағ лагерінде чуртас пазох хайнабысты. Пу наада пеер хазыхтарын пиктирге тиксі республикадаң килген 150 олған. Оларның кӧп сабазы Россиядағы ӱгренҷілер чӧрімінің араласчылары полчалар. 50 путёвка пирілген кинек палаларға. Пу смена «Алнындағы чуртастар хада» тіп проектче тоғынча. Аның тӱстегҷілері — Хакасияның чахсы чӱрее республикадағы халых пірігізі паза ӱгредіг министерствозы. Пу программаның ӧӧн пӧгіні — чахсы ӱгренчеткен, чайаачы, ӧткін хылыхтығ олғаннарны кинек палаларнаң хада тынандырып, удур-тӧдір улуғлазарға, чахсы пілізерге кӧніктірері полча. «Хазыңас» тынағ лагерінде хазыхтаң уян олғаннарнаң мындағ кӧстегҷе читінҷі чылы тоғын парирлар. Чайғы сай ӧнетін ӱгредігліг специалисттер воспитательлер поларға хығыртылчалар. Пеер кіргенде, конечно, пу матлама чӧрчеткен палаларға, наверное, сидік пілдірген полар андағ палаларды кӧрерге, я, потому что оларды и тасхара сығарға ал чӧрерге кирек, чундурарға ал чӧрерге кирек. Но ам, хайди тирге, ӱс кӱн ирт парғанда, олар хайда-хайда ынағлар. То есть удур-тӧдір пілісчелер. Телефонға, интернетке тартылчатханын тынағ лагерінде кӧрбессің, олғаннар ойнапчалар. Хайзы ойыннар пілістер алғыдарға полысча, хайзында оолағас хызыҷахтар хыймыранып, ит-сӧӧктерін тыытчалар. Пу сменада олғаннарнаң аймах кӧстеглерҷе тоғынчалар. Пір отрядта саңай теелбекчіннер чыылысханнар, пасхазында волонтёрлар, хабарҷылар, вожатыйлар киреенең таныстырчалар. Мам теен, что мин лагерь парарым. Мин сразу хорых парғам. Тағын мында хомай полар. А хаҷан мин лагерьзер килгем, мин пасха иди сағынысхам. Мында мағат сіліг, мында мағат азырапчалар. А самый мағат. Мин мында табылғам кӧп арғыстарны. Зинаида Топоева олғаннарын пос холынаң аймах ниме-ноолар чайирға ӱгрет саларға пӧгін тутча. Пу кӱн воспитатель хызыҷахтарны поғонаң таныстырған. Харах ходы уйан кӧрбинчеткен дее палалар пу чазанҷыхты ит кӧргеннер. Сала олаңай оңдайнаң даа полза, поғоның пӱдізін, аймах материалларнаң толдырылчатханын читір пирерге кӱстенген Зинаида Геннадьевна. Мындағ тоғыс иткені харах ходы уйан олғаннарға уғаа кирек. Мындағ занятиелер аймах пасха фактурадаң, я, ӱлбіктердең мындағ, чазынаң, чазынаң тоже аймах пасха фактура пар мындағ, хайди тирге, чылғыяах чазыннар полчалар, я, хайдағ-да аймах пасха. И пасха-пасха мындағ нимедең пирче, чтобы оларның холыҷахтары же, хайди тирге, орыс тілінең тізе, чувствительный полғаннар. Чтоб олар табыра хығырғаннар по Брайлю, иптіг пасханнар. Ікінҷі сменада «Хазыңаста» хазыхтаң уйан олғаннар тынанарлар ох. Халғанҷызында тізең, полицияның сарбахтар киреенҷі пӧлиинің хайиина алылған олғаннар хазыхтарын пиктирлер. Оларны орта чолға тартар пӧгіннең аймах хынығ проекттер чуртасха кирілер.